Tak santet sisan malah. Pengen, Bo? Santet-santet, wasaitet. Muka lu kayak betet. Loh, muka-muka bibirmu tuh lo yang kayak betet. Aduh, main tempongan ya. Gua mandiin. Ayo lu. Katanya. Katanya. Katanya, katanya, tumben bersiul. Eh, kamu itu siul sama enggak itu sama saja bibirmu. Walah ngatain. Mari sini burung lu gua jejel di sambel. Wah, emang situ aja yang bisa nyiul sama burung. Kamu kepengin denger siulan saya? Coba nih dengerin. Percaya nggak? Percaya apaan? Siulan saya itu lain. Bisa membuat burungku berkicau. Burung begituan aja dipiara. Sini gua emrin. Loh, kamu itu belum tahu sejarahnya burung ini. Ini pernah ditawar, mau ditukar mobil. Percaya nggak kamu? Bego aja tuh orang yang mau nuker burung sama mobil. Digoreng juga dagingnya pahit. Dijak omong enak-enak kok jawabannya malah gombali. Ora penak. Tak santet sisan malah. Pengen, Bo? Santet-santet, wasaitet. Muka lu kayak betet. Loh, muka-muka bibirmu tuh lo yang kayak betet. Aduh, main tempongan ya. Gua mandiin. Ayo lu. Nggak kena, nggak kena. Sandalku mana? Sandalku mana? Nggak Tuh, kena. gua pulangin. Nggak kena, nggak kena. Beraninya ngeledek doang lu. Gua bujek, bujek, bujek. Biarin, kalau dia keliling gua jegat. Gua seruduk ke moplet. Biar sampai meletet banget. Be, Atun ngedaftar kursus ya, Be? Tun, habis ngedaftar, mampir ya ke rumahnya Jenap. Iya, Nyak. Ngapain lu ke rumah Jenap? Nggak apa-apa. Ayah ada urusan sama Bang Rohim. Urusan apa sama si Rohim? Emangnya lu mau tetep jodohin si Dul sama si Jenap? Udah deh, Bang. Jangan ngomel melulu. Udah deh, Be. Atun berangkat dulu, Be. Nyak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mendingan abang minum kunyit ame madu. Abang gimana sih? Capek-capek. Capek jalan ke puskesmas, obatnya kagak mau diminum. Ayo udah bikinin kunyit ame madu, kagak diminum juga. Bang, penyakit jangan dipiare. Kalau abang kagak mau minum obat, kapan mau baiknya? Biarin, tambah sakit juga nggak apa-apa. Mati juga biarin. Abang jangan ngaco ah ngomongnya. Lela, apa lagi yang gua harapin? Abang kok ngomongnya begitu sih? Kita kan belum naik haji, Bang. Belum ngawinin si Dul, ngawinin si Atun. Masing banyak yang kudu kita lakonin, Bang. Masing banyak yang bisa kita arepin. Lihat si Dul kerja, kawin, punya anak. Emangnya abang kagak kepengen ngegendong cucu? Ah, paling-paling naik haji jual tanah lagi lah. Nah, kapan si Dul bakal dapat kerjaan yang enak, Bang? Siapa tahu dia bisa jadi orang gedean, punya gaji gede. Nasib orang cuma Allah yang tahu, Bang. Kalau dia udah kerja, masa iya dia kagak mau ngongkosin kita naik haji? Udahlah, jangan ngarepin yang bukan-bukan deh. Kapan abang sendiri yang ngajarin ayah begitu? Ngajarin apaan? Iya, abang kan pernah bilang begini nih. Lela, kita boleh miskin, tapi jangan putus asa, jangan putus arepan. Kita kudu sabar. Innallaha ma'asobirin. Allah itu beserta orang yang sabar. Begitu kan abang bilang? Bang, minum kunyit madunya ya. Ini sedikit lagi dong, sedikit lagi. Aduh. Dikit lagi. Udah. Katanya 10.000 mau dibayar pagi ini. Kamu itu mbok sabar sedikit, Totun. Ini aku mau berangkat nagih. Ya udah, sekalian aja. Habis Mas Karyo nagih, atau diantar ke salon. Sablon? Salon. Emangnya kamu mau potong rambut? Ya kagak. Atun kudu bayar uang kursus. Oh iya ya. Bareng aja deh. Nah, nanti kalau ketahuan Babe? Babe lagi sakit. Dia kagak bakal kemana-mana deh, di kamar aja. Wah, asik dong. Kalau Babe sakit. Kalau begitu kamu jalan duluan. Tunggu aku di perempatan ya. Iya. Aku mau ngambil tas dulu. Awas ya nggak datang ya. Ya. Cepat. Ya, ya. Nunggu apa lagi sih bang? Keburu siang nih. Dulu nggak apa-apa, sabar dikit. Bang mau narik apa mau nginep di sini sih? Kita turun aja yuk, naik angkutan. Lama. Bu, naik lagi. Ini mau jalan. Bu. Ah, si Munaroh nyangkut di mana sih lagi? Lama banget. Leher gue udah panjang. Belum juga nongol. Duh, duh, duh. Maafin ya bang ya, ayo disuruh ngerokin babe dulu, nunggunya kelamaan ya. Ah, kagak dah, naik dah. Jangan sering-sering begitu. Ya. Dul, Oi. Nya mau pergi dulu ya. Nya mau kemana? Mau ke pasar. Nya mau buka warung lagi deh, Dul. Kesian tetangga, kalau mau belanja kejauhan. Lagian Dul, kalau warungnya kagak dibuka lagi, yang pada ngutang kagak bayar-bayar. Lu kok belum mandi, Dul? Parah. Emangnya lu kagak mau nemuin San Rohim? Ah, gampang nih, Nyak. Lagian jangan gampang-gampang dong. Apa salahnya sih ngebantuin usaha saudara sendiri? Udah lu pergi sana deh. Ah. Iya deh. Ntar siangan aja ke sana. Lu jangan sampai ke sono lu, Dul. Lu diharapin banget lu, mencang lu. Iya, ntar siangan ya ke sana. Dul, nya jalan dulu deh ya. Iya deh. Babe gimana, sehat? Mendingan sih. Tuh lagi tidur. Dul, Hah? kalau babe lu mendusin nanyain Enya, bilang aja sebentar lagi juga Enya pulang gitu ya. Iya. Tapi lu jangan sampai kagak ke pabriknya Canglu tuh sana. Iya. Si Atun Nya suruh ke sana tuh tadi ngabarin. Dul, kenalin nih, kompanyon Encang, Ko Ahong. Ahong. Kayaknya kita pernah ketemu. Itu dulu, Dul, waktu gua jadi calok tanah. Tapi waktu itu Anda nggak bisa bahasa Indonesia kan? Namanya juga usaha, Dul, supaya orang lebih yakin. Jadi Anda? Aduh, jangan panggil Anda deh, Dul. Panggil aja Ahong, supaya lebih akrab. Iya, Dul. Encang kenal si Ahong ini udah cukup lama. Malahan, dulu pernah jalan sama-sama main tanah sama main mobil. Cuman, selama jalan sama Encang nih, dia nih nggak pernah macem-macem. Benar apa kata Pak Rohim. Tapi sejak ketemu dengan Pak Rohim lagi, aye jadi kepengen buka usaha yang benar dan lempeng. Jadi, lu mau ngebantuin Encang ngawasin mesin konblok kan, Dul? Kalau untuk sementara sih bisa aja, Cang. Tapi kalau Ayah udah dapat panggilan kerja, Encang jangan kecewa kalau Ayah ninggalin pabrik. Kagak apa-apa, Dul. Yang penting sekarang nih, ada yang bener-bener ngerti mesin. Kalau udah jalan, Pan, bakalan ada orang yang ngerti ngejalaninnya. Iya, Dul. Baik. Tapi brosur-brosur itu mesin masih lengkap kan? Semuanya komplit. Cuman tulisannya bahasa Inggris. Nah, gua kagak ngerti dikit-dikit acan. Apalagi aye, Dul. Kalau begitu, biar aye bawa brosur itu ke rumah. Supaya bisa dipelajarin. Nah, iya lu bawa dah. Ahong, lu ambil di laci meja gua dah tuh. Ntar, Pak. Dia bisa dipercaya, Cang. Encang sih nggak mau mendahului kehendak Allah, Dul. Tapi insya Allah si Ahong nih kagak bakal macem-macem. Lagian Encang udah bilang sama dia, Encang mau kerjasama bikin nih pabrik dengan niat yang baik. Kagak ada prasangka yang kagak-kagak. Kalau awalnya udah baik, insya Allah buntutnya juga bakal baik, Dul. Tapi dia dulu kan... Itu pan dulu, Dul. Semua orang pasti punya masa yang lalu. Tapi semua orang juga kan boleh punya masa depan yang sama sekali lain dengan masa yang lalu. Be, Bu Susi dulunya bekumis, Be. Dari tadi ngomongin Bu Susi aja. Siapa sih Bu Susi? Bu Susi itu guru kursus aye, Be. Dulunya lelaki, sekarang cakep deh, Be. Ah, lu naksir ya? Babe mah gitu. Bu Susi kan sekarang udah jadi perempuan. Apa lu kate? Laki bisa jadi perempuan, bagaimana caranya? Emangnya dia ular bisa gonta-ganti kulit? Babe orang yang bilangin bener-bener bilang ular. Banyak lu dateng, bantuin sana. Iya deh. Bantuin apa, Bang? Udah deh, jangan pengen ngandelin orang lain. Tun, ketemu Cang Rohim nggak? Ketemu. Lu udah bilangin kalau si Dul mau ke pabrik. Udah, tadi. Ketemu Jenap nggak? Ketemu, ketemu. Ketemu Jenap, ketemu Cing Salbie. Dia kata apa, Tun? Boro-boro diajak ngomong, orang Atun dicemberutin, kasih minum juga enggak. Ini, Bang. Lu udah berjalan mau ke pabrik? Ya, Nyak, kan udah siang. Kesian Babe, udah jam segini belonan makan. Ah, lu emang alasan. Kalau babe lu lapar juga dia bisa makan di warung. Udah, lu temuin dulu si Jaja. Kenapa sih? Nyak aja deh nemuin dia, ya. Nap, si Jaja tuh main kesini kepengen ketemu sama lu. Lu kalau gue suruh susah banget sih. Lu temuin dulu si Jaja. Ayo kan mesti ke pabrik, Nyak. Alah, alasan. Kata aja lu udah ngebet, udah kepengen ke pabrik. Lu udah janji kan sama si Dul, iya kan? Siapa yang janjian? Kalau kagak, ngapain tuh saya Atun kesini? Lah, Atun pan kemarin ada urusan sama Babe, Nyak. Lagu lu Jenap, seorang kaya aja lu. Kalau lu bandingin, si Dul sama si Jaja nggak ada apa-apanya. Si Dul punya banda apa sih? Punya oplet satu udah butut. Nah kalau si Jaja, mobilnya tiap minggu ganti. Biar umurnya lebih tua dari si Dul, masa depan lu nih udah enak. Lu tahu nggak? Nyak. Suruh jadi orang kaya, susah banget lu. Ayo jalan dulu deh, Nyak. Ayo jalan dulu, Bang. Aduh, Ja. Maafin, Ja, ya. Si Jenap lagi terburu-buru nganterin makanan buat babenya ke pabrik. Kalau gitu, biar aja ayah nganterin pakai mobil, Cing. Nah, iya deh. Boleh deh. Jenap! Tunggu dulu. Naik mobil, si Jaja mau nganterin. Gak usah deh, Nyak. Biar Ale jalan kaki aja.